this is the system of their. This is the educational system for part-time personnel today. It's about 200 hours of combined online studies, self-studies, attendance-based training, 1 week of practice, and then an exam. We did a survey of what are the challenges and what with this system, and we see that too few have fulfilled the mandatory training, and it's also the system does not provide any continuing education. So when you've done with the basic education, you receive no more education, even if it's 10 years since you took the basic course. And we also see that it's too rigid, and it takes people complain that there are too much time away from family and the primary work. So when we are trying to make a new model, we aimed for it to be a model that triggers motivations to both start and complete the training. It has to be flexible and it has to be cost effective. So we said this new model, it has to consist of 2 parts. One that is attendance based, where you have to be there to be educated, and one that can be online based. And we work. Had several models on the table of how large part should be attendance based and how large part should be online based. And we have chosen this one. 30% attendance based and 70% online based. We are trying to set up a quite advanced online learning system, and we have seen different ways of doing the attendance-based learning, and we haven't landed that yet. So this is the structure, and again, I hope you can see the outline at least. The structure is, if we start from the top, it consists of basic training, and the blue modules, they are online, the online modules. And they can consist of, you can read, you can watch video, you can listen to maybe a podcast or whatever. You can have discussions, you can test VR technology, you can do whatever the technology allows you to do. And these modules, they should prepare you for the practice and training, which are the green squares. And then you go up and down between those online modules and the practice and training modules. And then we have the gray field number 2 from the top, where it says exercise. And that's we're trying to create a model that allows us to combine the exercises that are part of the daily operations in the fire and rescue services with the education. So so that we can implement these exercises as a part of the training. And then at the bottom we are, what it says on the left,
book, bank of knowledge that can provide guidance or ideas, or that can be at help both to people who are attending the training and to people who are planning and giving the training. So that was a very short presentation of how we are trying to build the competence to prepare the Norwegian Fire and Rescue Services for future challenges, so that we can achieve our vision to maintain a safe and robust society. So, thank you. Thank you very much, Morten. You can hear me now? Yes. Yeah. That was very informative and interesting. Just if there are any questions, is there anyone? The time length of the volunteers. There's a question about how long the education for the volunteers is. Yes. First of all, just a notion. We have actually no volunteer personnel. We had before, but the part-time personnel. But we had volunteers once upon a time. But the new model is saying about 360 hours in total. Yeah. And the time for the full-time is 2 years, right? 2 years and about a bit more than 3,000 hours. Yeah. So it's quite a lot in difference between full-time and part-time. Yes. But you already started this education? No, we are in the planning. So we're planning now for we drew up the concepts last year, and now we are trying to detail the planning a bit more. And it was our first aim to start the vocational schooling in 2019, but we have some challenges due to infrastructure. We have to build a new training exercise field and some new buildings, and we are having some challenges about that, so it will not be 2019. Okay. Well, I think I say thank you to you, Morten, and we'll move on with our schedule here. And thank you. Thank you so much. Þá var ég að hugsa að byrja þá fyrirlesara sem í salnum að koma hérna aðeins og taka örfáar spurningar ef einhverjar eru. Guðmundur, Pétur, Ólafur, Björn var farinn, var það ekki? Jú. Og hinn Pétur. Pétur og Pétur. Ég farið við báða. Farið þetta náttúrulega? Við komið bara hérna upp í virtuna, það er að gera hafa eitthvað sem við sjáist. Birgir, þú mátt byrja, þú áttir eftir eina spurningu frá því áðan. Þú talst þér einu frá mig, ég ætlaði að spyrja hvað væri margir starfandi slökkviliðsmenn? Nei, lögreglumenn. Já, það kom 650. Það samkvæmt svona áætlunum ætti að vera kringum 900, en það 50, svo hefur verið að fjölga hjá okkur ófaglærum. Það er svolítið áhugavert að sjá hvernig það bæði hérna á Íslandi slökkviliðinu og Noregi, að það einhver svona alvöru menntun samt fyrir það, eða námskeið að halda. Hjá okkur það bara hjá lögregluliðum
mjög takmark. Það engin hlutastarfandi lögreglumenn. Jú, það fólk að skella sér í flugfreyna og flugþjóninn og taka svo hlutastarfi lögreglumenn. Já, og þessar. Við fórum að vita rekstrarkostnað á menntasetrinu á ykkur og það líka hvenær kemst á ráðningarsamband að myndu lögreglu nema og eitthvað. Það það voru miklir útreikningar að lögregluskóli ríkisins væri allt og kostnaðarsam eining og væri mjög dýrt að keyra fólk í gegnum þann skóla einsársprógram. Síðustu fjárlög skólans námu 166 milljónum hendi og voru með 16 nemendur. Það auðvitað þannig að núna kostar hvert ár hjá Háskólum á Akureyri kostar íslenska ríkið 175 milljónir. Svo voru að fjölga nemendum þannig að líklega það í kringum 185 milljónir og svo menntasetrið, heildar fjárhæð menntasetrið kringum 120 milljónir á ári. Þannig að þetta umtalsverður kostnaður auki fyrir ríkið að færa þetta upp á háskólastig en innan menntasetrið náttúrulega líka rekið ýmislegt annað nám og símenntun fyrir lögreglumenn. Og einn spurningi var að ráðningarsambandið, það bara eftir útskrift. Þeir eru í ólaunaðri starfsþjálfun þessar fáu vikur sem þeir eru, stefnt að því að verði 5 vikur ólaunaðar en þannig að ráðningarsambandið kemur ekki áhrif eftir að þeir ráða sig en þeir geta starfa sem afleysingamenn samhliða náminu. Þetta fjarnám að þá margir í 100% námi og 100% starfi. Ég gat það ekki þegar ég var í mínu háskólanámi en einhvern veginn geta það sem krakkar í dag. Ein spurning, þú talaði kostnaðinn hjá Akureyri, hækkaði upp í 180 cirka. Þetta eins og sagði tengt nemendafjölda. Þau sjáu þeir sem að byrja í náminu og þeir sem að eru þá útskrifaðir sem lögreglumenn, cirka hlutföllin, hérna byrja svona margir og svo svona margir sem að útskrifa sem lögreglumenn. Já, þeir eru með þessum pólicy að taka inn bara eins og þeir geta ennþá, en þeir eru reyndar í vandræðum með það að vera með svona marga nemendur. Þannig að þeir hafa tekið inn í upphafi alltaf 200 manns núna að stefna því og eru með sérstaka línu sem er B-próf. Þannig að í dag í boði að fara í B-próf en við veljum bara þessa 50 núna nemendur og það eitthvað brottfall hjá okkur fram að útskrift. Fyrsti hópurinn á útskrifast núna 9. júní. Við tókum 48 fyrst, það eru 45 sem að fara að klára hjá okkur vonandi starfsþjálfunina. Það munu vera eitthvað tvöfáðir útskrifist, þeir gætu útskrifast 9. júní því að í háskólanámi það þannig að fólk getur verið kannski ekki alveg í 100% námi eða næri ekki námsárangri þessu, þannig að þeir geta vonandi útskrifast allir þessi 45 núna á næsta ári, frá 9. júní, svo útskrift í febrúar og svo aftur. Hversu margir af þeim fara síðan í störf hjá lögreglu? Í dag eru þeir allir í starfi hjá lögreglu, en hvort þeir haldi áfram eða ekki, ég vona það þetta. Hvað verður hina 150? Þeir halda áfram að reyna á hverju ári að standa strekkpröfur og líka akademíska kúrsa. Sumir átta sig á því að þeir eiga kannski ekkert erindi í lögreglu og miklu að vera lögfræðingar eða félagsfræðingar eða eitthvað annað, viðskiptafræði, geta skipt farið í aðra greinar, notað einingarnar sínar sem aðáfanga í Háskólum á Akureyri. En sumir munu klára með BA-próf í lögreglu og löggæslufræði, en ég man ekki alveg eins og nafnið á þessu, ég veit ekki alveg, þeir væntanlega, einhverjar hugmyndir voru þá að þeir gætu starfa mögulega hjá lögreglu í sérfræðingsstörfum eða einhver starf annars staðar. Það eru líka starfsmenn landhelgisgæsla, ég gleymdi þeim sem ég talaði það áðan, það það líka spurning með menntunarmál landhelgisgæslu starfsmanna. Þeir eru einhverjir í því námi. Þannig að
Þannig að það spurning líka, fólk kannski líka eru starfandi og að bæta við sig einhverju þekkingu að þeim finnst þeir ekki hafa haft neinn tækifæri til þess, þannig komin allavega einhver lína sem lík þeirra störfum. Og svo var síðasta spurningin held ég, því að klukkan orðin það margt að ég veit við endum á þér. Já, það eiginlega tvær. Það semst annars vegar varðandi við að breyta þessum lögreglunáminu fyrir háskólana. Var áður krafa stúdentspróf. Nei. Þannig að þá kemur til með að breyta svolítið mikið landslagið innan menntaðra lögreglumanna. Það ekki? Jú, nú náttúrulega, menn höfðu svolítið áhyggjur því hvort það myndi hafa áhrif á aðsóknina, því áður fyrir voru það framhaldsskólaeiningar sem töldu held ég svona rúm 2 ár, eða 2 ár slétt kannski. Framhaldsskóla. Já, núna við töldum eins vegar að kannski Háskólinn á Akureyri myndi líka líta til annarra námsgreina eins og búfræði og margt annað og taka inn með innpróf, en það svona allur gangur á því, þannig að hver og einn einstaklingur þarf að sækja til náms- og matsnefndar Háskólans á Akureyri og fá námið til að komast inn. En við má seinni hluti spurningarnar eiginlega varðandi þá menntun slökkviliðsmanna. Einhverjar undanfarar kröfur til þeirra, til dæmis iðnnám eða einhver... Það segir ekki um það iðnmenntun eða samfélagsleg. Já, það þá það. Já. Þá þakka ég bara ykkur kærlega fyrir ykkar innlegg hér. Það var allt saman mjög fróðlegt og áhugavert. Og ykkur fyrir áheyrnina. Kristján, þetta var að slíta þinginu. Já, ég var nokkuð fróðari þetta allt saman eftir þetta þingu í vonandi vísindinga og ég vil bara þakka öllum þeim sem komu að þinginu bæði fyrirlesnum og ísverðu fyrir afstöðum fundastjórn og alla styrktar aðeins og aðra og ég segi bara að þingin bara sliti en þetta sem á að það aðfundisjóbrunum fyrir Íslands núna í einum og í liðsögnum en félagsmenn sem vilja koma og það aftíðum er bara velkomnir. Ein spurning varðandi fyrirlestrana sjálfa, glæruna. Það einhvers staðar aðgengilegt fyrir þá sem hafa áhuga á því? Það ekki tala upptökun, heldur bara glæruna sjálfa. Já, við skulum... Við myndum sem að spyrja þá sem voru fyrir þetta, það í lægi ykkar? Setti mína þarna á desktopinu? Þannig að ég myndi segja að ég held að það verið lagi fínt að setja á reyðum þannig að við tilstöku að fyrirlestur myndu vera að reynda semst til því sem við fyrir. Þá munum við setja þá fyrirlestra sem við fáum hérna upp á vefsíðuna hjá okkur þannig að það verður hægt að sjá það þar. Bara kæra þakkir fyrir það. Ja, sviðis. En